In ah, Kawlte zong khat kinei mate, Laipiante sungah nasem zong kinei ta. A tuamtuam kuamah lut lohna munah ei a lut nuamte ahih manin ah, tuni in ah u le nau sanggamte in ah na lungsim kizawh zahzah lai a na na at ding ci-in ah, tua pen in ah ni khat ni teh vantung na tun teh, aw, Pa Thang, i mai ngap Pa Thang bang om teh, Pa Thang, hei, nang a i dollar 500 na piak manin ko nga teng kai ve uh le ciang dawn liailiai le. Kua nuam ding? Pa Thang le a innkuante nuam ding. Sia Zawm Lian, nang a 100 pen in ah kei hi ngei cin naupang bel bel khat hong pai le kei nang nuam mahmah ding maw? La pia lo dingin mi a khawng eng a gal et ding bel kei ut lo e. Mi vantung gam tung kei dingin ei hell lamah pai ding zong ken kuamah mu nuam lo e, ei sungah maw? I vekpi a kinusia lo ding. Piakkhiatna zong kinusia lo ding, itna zong kinusia lo ding. Vai khat peuhpeuh ah semkhawm leng Topa in ah ama min a dingin ah muibun tang zang ding hi cih, amtakin ah mission vai tawh kisai in tua teng kei a hun hong lai ning. Topa'n minthanna tang ta hen. ZCC lem lo kik ahih manin ah SZBC hong ding vat suak ung ei. Lungdam mahmah ei, Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuna tua i sumdon mete sumdon cininah upna kamciam i piakzawhna ngaihzon a kipiakhiate khempeuh, apna khat neisak ni mete guai i siapa, Sia Sawm Lian mah inah sumpi apna mission a dinginah upna kamciam i piakte i piakzawhna ngaihzon thungetna ama i phawk bangbang le, tua cianginah tulaitak ZCA EC sung paninah hih lai-ah hong pai nuam taleng pai zo lo, damlohna hangin pai zo lo Sia Khup mete, Doctor Nang Khen Khup a ding ahi zongin hong pai thei lo sia dangte le i mission khah khitsate a ding ahi zongin ama phawk bangbang, Sia Sawm Lian a sam kik hi ni ei le guai. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Tha ngah lua kei cianga thunget ding mah mangngilh kei ing ei. No zong tha ngah nute ci hong lamen ing ka lai sai. Khangnote na sia mahmah uh ci. Sum bel den ciang bang zai diam ci. Siamah Muang ciang na na gen ning in. A don dan uh bel 10,000 val ngeingei in cin. Siamahte khat bangin siapa na gawm pah ding kei uh a cin gawm hak tuak peuhmah inah thu ngenngen ni leh. Hi in ka thunget kalinah na lungsim kihon le zong na behlap inah, na na at a theute cih, hong gen nuam ing ei. Susi Saineite bang na ha hong dawk kei inah kei tha ngah kei ing ei. Singgah Sainei pawlte zong nui hiuhiau bek uh cin. Topan thupha hong pia ngiat ding hi cih lamen ang ei leh ken thungetna hong nei ning. A vanglian a nungta Topa Pasian, ka nuntakna tawh leitungah Topa tuikhu bang hi-in, pakpalh bang hi-inah ka dam sungunah na lian ka sep zawh uh a leh vantung ka tun tak uh ciangin lawm hau in, khamangthang tampi takte nang kiang tun ding ka hih manin, khamangthang tampi tak a man ZCA-te nangman hong suaksak ngiat ta in. Tuni-in a kipiakhia lungsim nangman hong pi ngaihsutsak inla, a kipiakhiatna hi Topa khut le bante nangman hong thupi ngaihsutsak inla, Pa Pasian, nangma minthanna le nangma gamzaihna sumte kizek ding ahih manin, tu laitakin ko in America leitangah ka duhte uh nei zo in, ka duhte uh ne zo in ka om laitakun, ka gam uah Topa Pasian, haksatna, dipkuatna, lunghimawhna ka mite tung uah, India gam ahi zongin, Kawl gam ahi zongin a tun laitakin, kote in ah Topa Pasian, nangma nasep nading hih bangin ah Topa Pasian, na lianpi ka gel uh hi. Pa Pasian, na Kha Siangtho nangman na hong sem inla, inn lam vai khempeuhte nangman thupha hong piaksak a, a hoih pen le nangma minthan nadingin ah nong gelsak ding. Hih lam pan ka vaihawmna khempeuhte uah zong Topa Pasian, a diakdiakin ah milim biate lakah, Kawlte lakah ahi zongin, komau mite lakah, nangma hong thei nai lote lakah ahi zongin, nasepna lianpi ka sepzawh nadingun hih bangin ah khat le khat tha kipia in ka kihanthawn uh hi. Ka cidamna uh Topa nangma ahi a, nong piaksa pilna zong Topa Pasian nangma ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian, kote ki-it in na lianpi ka sepzawh nadingin nangma kha tha bek kisam ung. Tuni-in ah Topa Pasian, hih nasep lianpi ka sep uh teh nangma minthanna hi henla, ko adingin ah a gah semsem van thupha lei thuphate ka sanna uh ta hi. Jesu sungah om hauhna khempeuh lakah leitung hauhna kihel a, tawntung nuntakna vantung ka tun nading uh lungsim, kha, tawldamna le hauhnate kihel a, tuate in ko ading khat le khat tha kipiakna ahi mah bangin, tuni-in kote bangah hong kihel kha lo Topa Pasian, mun tuamtuam, pawlpi tuamtuam ah om, inn lamah omte zong a lunggulh mahmah uh hangin amau vai ciatin khak ahih manin, mailamah Topa Pasian hong paizawh nadingin pi hoih pu hoihte hong pia inla, amaute zong company adingin mi hoihte hong suaksak ngiat ta in. Dam lo ahi Topa, ko ka naute uh sanggam tampi tak om ding hi. Tua lakin ah komau naseppi ahi Sia Khup, Topa Pasian, ama dam lohna hangin tutung khawmpi tang kihel thei lo ahih manin Topa, hih lai mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Na Kha Siangtho nangman na hong semin na tapa kum tampi hong cidamsak inla, Pa Pasian, 2025 pan 2027 sung ZCA kipawlna makaipi dingin ka teel uh ahih mah bangin, buaina, haksatna, nawngkaina om loin ah Topa, masuante ah nangma Kha Siangtho in taksa damna, lungsim hatna, lungsim tawldamnate nong piaksak ding thu kong ngetsak uh hi. Tuni-in Topa, nangma min tawh ZCA kipawlna in ah mission sem dingin ka om laitakun, Nong piakkhiatsa Topa ka siate uh nga teng a vekin a minin kong lawh loh hangin Topa nangman na thei hi. Amaute nasepna banah a tangzai zawh nadingin kote a panpih bek ka hi uh a, hih bangin a nasepna a tangzai theih nadingin ah Topa mi tampi tak kisamin, ko lam pan zong Topa ka piakkhiat zawh nadingin a kisam sum le paite Pa Pasian tuni nangma khut sungah kong ap uh hi. Pa Pasian, nu le pate in ah Topa company a na semin, saite bawlin Topa Pasian a om laitakin amaute nasep theihna in Topa piakkhiatna ahi pawl om ding a, thungetna ahi pawl om ding a, Pa Pasian nangmah phatna la a sa thei pawl om ding a, Pa Pasian kote mahmah zong Topa Pasian nangmah thugen siam tampi tak om ding ung a, ka mun ciatciat uah Topa na minthanna le na kamciam nong zatsak ding le tuni a nong piaksa sum le pai upna kamciamte muandang suandang nei loin sihna pana thokik Topa Jesu min suangin nangmah khut siangtho zong apin ah thupha pia in thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, Sia Sawm Lian, Topan thupha hong piaksak ta hen. ZCCC Baltimore, Maryland pan la om nawn lo ci ahih manin tua a skip hi hang ci mete. Tua kigen nuam hang. Tun-ah Pasian kammal tawh tunitak eite hanthotna hong pia ding pen Siamah nu, Siamah Dim nu hi-in ah, amah hun den sam nuam ahih manin amah i sap ma-in ci ni, a India pan a hong pai mete Siamah nu i sap ma-in aman tunitak a hong teel Lai Siangtho kammal ken simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah Siamah nu sam ding hi hang. Piancilna a lian 29, a neu 14 pan 35. Piancilna a lian 29, a neu 14 pan 35. Laban in ama kiangah, "Nang pen keima si, keima sa na hi takpi hi," a ci hi. Tua hi-a amah tawh kha khat a omkhawm hi. Tua ciangin Laban in Jacob kiangah, "Nang pen keima beh na hih ciangin a man nei lopi-in kei na hong sem ding na hi hiam? Hong gen in, na thaman ding bang hi ding hiam?" a ci hi. Tu-in Laban in tanu nih nei hi. A uzaw min Leah hi-a, a nauzaw min Rachel ahi hi. Leah mit hahnem a, ahi hangin Rachel mel hoihin ngaihbang hi. Jacob in Rachel ngai hi. Amah in, "Na tanu a nauzaw Rachel thalawh nadingin nangma na kum 7 kong sem ding hi," a ci hi. Laban in, "Midang tungah amah ka piak ding sangin nang tungah amah kong piak ding hoihzaw hi. Kei kiangah um in," a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in Rachel a ngah nadingin kum 7 sung na sem a, amah a itna hangin tua hunte ni tawmno khat tawh kibang a sa hi. Tua ciangin Jacob in Laban kiangah, "Ka hun cingta ahih ciangin amah tawh ka lupkhop theih nadingin ka zi hong pia in," a ci hi. Tua ahih ciangin Laban in tua mun a mi khempeuh kaikhawmin pawi khat a bawl hi. Ahi hangin a nitak ciangin amah in a tanu Leah la-in Jacob kiangah paipih hi. Amah in tua nu luppih hi. Laban in ama numei nasem Zilpah a tanu Leah tungah a nasem numei dingin a pia hi. A zingsang ciangin Leah na hi mawk hi. Jacob in Laban kiangah, "Bangci-a kei hong hici bawl na hi hiam? Rachel ngah nadingin na na hong sem hi lo ka hi hiam? Tua ahih leh bang hangin kei hong khem na hi hiam?" a ci hi. Laban in a u ma-in, "A nauzaw piak ding ko gamah ngeina hi lo hi. Hih nu adingin nipi kal khat sung pawi beisak phot inla, a dang kum 7 ka na nong sepsak thamanin a khat pen zong kong pia ding hi," a ci hi. Jacob zong tua bangmahin gamta a, tua nu pawi hun sung beisak phot hi. Tua ciangin Laban in a tanu Rachel zong a zi dingin a pia hi. Laban in ama nasem numei Bilhah a tanu Rachel tungah a nasem numei dingin a pia hi. Tua ahih ciangin Jacob in Rachel zong luppih a, amah in Leah sangin Rachel it zaw hi. Laban na a dang kum 7 sung a sem lai hi. A neu 31. Topa in Leah a muhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi. Ahi hangin Rachel cing hi. Leah gai-in tapa khat nei a, amah in a min Reuben a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in Topa in ka thuakna hung mu zo hi. Tu-in ka pasal in kei hung it taktak ding hi, a ci hi. Amah gai kikin tapa khat nei a, amah in keimah hung kimuhdahna thu Topa in za khin ahih manin amah in hih tapa zong hung pia hi, ci hi. Amah in a min Simeon a phuak hi. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, amah tawh tapa thum nei ta ahih manin tu-in ka pasal in kei hung pawl ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin ama min Levi a phuak hi. A neu 35. Amah gai leuleu in tapa khat nei a, tu hunin Topa ka phat ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin amah in a min Judah a phuak hi. Tua ciangin a ta neih a tawp hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in eite tanciat a dingin Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai le guai, tuni takin ah i ngaklah mahmah hi mete. Siamah nu, Siamah Dimnu, Pasian kammal pulak ding, Siamah Dimnu le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh i muak ziahziah kawmin i vekpi in ah mipi ding tawh khutbetna tawh muak ziahziah ding a nga. Sianu in tukik un a cihte tukik pan ding hi hang. Lungdam e, a na tu a le. Topan tutung ZCA a sagih veina khawmpi a kipat a pan tu ciang dong hong makaih ahih manin Topan minthanna tang ta hen. Tuni tak EC thusiamna tawh numei WM te makaih nadingin ah tuni tak hun hong kipia ahih manin tua lakah kei zong hamphatna tangin ah tuni tak Pasian thu ah hansuahna nei dinga seh a ka om manin Pasian tung le EC makaite le WM makaite tungah lungdamna ka puak hi. Tuni-ah saupi Siamah Muang in hong simsak pen Leah le Rachel tangthu hi in ah, lungdam e Siamah Muang, ei pau a deih banga simsiam lo ka hih manin ka nget a man hong simsak ahih man lungdam hang. Mangpau tawh healthy hi, hi hong telsiam unla, khangnote zong bangzah hiam a tamzaw om i hih manin ah. Tuni-a tam lo a i thusin nading, i ci diam, sharing kong neih nading pen The Character of Leah maw, Leah nuntakna panin ah Leah, Rachel pen kizazel in ah Leah thu pen kigen mengmeng lo hi maw. Tua hangah a thulu dinga ka tel pen Leah was despised, yet she became a blessing maw. Leah pen kiphawk khol lo. A mel zong hoih lua hi lo mai thei maw. A mit zong thanem ci ve Lai Siangtho in. Ahi zong a sanggamnu, a naunu pen Rachel was very beautiful maw. A figure zong nalh hi ding, a mel zong hoih in, min zong pakta. A nu le pan zong pakta mai thei maw. Mi mai-ah hih ka tanu hi ci-a zong kithangatpih ci ding hia. Tua danin ah om mai thei. Leah pen, she must be, you know, having a low self image maw. Bang hang hiam cih leh a mel zong hoih lua hi lo mai thei, tei lua zong hi lo mai thei. Tua pen amah behind the scene om gige hi ding. Tua a history i et kik leh, Isaac le Rebekah a puten, a pu le piten Jacob le Esau nei inah, ahi zong a innsung pen hong buai ei ve. Bang hanga buai hiam i cih leh Isaac in Esau innsungah nupa kithutuak lo inah, amau tate pen sungah deihtuam nei e, deihsak tuam nei e hi ciang, tua in a innsung pen nakpi takah effect hi maw. Isaac in Esau pen deihsak a, it tuam a, tua khit cianginah Rebekah in a tapa, a naupang zaw Jacob pen deihsak tuam ahih maninah, tua inah innsungah kihazatna, kimuhdahna, unau nih kikalah tua bang om inah, a nu mah in a tapa Jacob zanginah, a pa khem dingin a sawl a maw, thupha san nadinginah. Tua paninah Jacob hong pai kikin, amah sangah a pilzaw, mi khem siam maw, amah sangah a degree sang nei zaw, a sungpa cih ding hi a, a pu zong hi. Tua pan a na khem leuleu inah, bang e ta, Rachel a dinga kum 7 thalawh pen, Rachel tawh nupa nuntakna nuam taka zang ding a kithawi lai inah, a sungpan a pu in na khem inah, zingsang a thawh cianga Leah na hi maw. Leah dinmunah na kikoih leucin a uthuai loh dan maw. A khanto a kipana a Lai Siangtho in a gelh loh hang, a nu a pan zong tua zah a kisak theihpih hi lo a maw, Rachel pen deihsak zaw mai thei. Tua ciah min zong a inn uh a va hawh ciangin, na tanu Rachel hoih sam e ci dingin Leah pen phawk khol lo mai thei. Tua bang dinmun, atmosphere, family, unhealthy family atmosphere a om lai inah, a pan na hawau siausiau dinginah, Jacob in Rachel a ding kithalawh ahih hang, nang pen pasal mu lo mai thei, na kum zong kham pian ta ahih cianginah, kuamah theih loh kalin, na nau Rachel theih loh kalin, Jacob theih loh kalin, nang tua a puanbuk sungah maw, a khanah nang na na om inla, tua khit ciangin na pasal ding pen Jacob hi ding hi, ci mai thei. Leah in zong na nial mai thei e. Jacob in hong theih ciangah hong maisak lo ding hi e, pa aw. Ahih kei leh ka sanggamnu Rebecca in, ka sanggamnu Rachel in hong maisak lo ding ahih ciang, hih bang ken bang hanga hih ding ka hiam ci mai thei. Kamtam lo, na pa thu mang inla, ka cih bangbang inah gamtang in ci zong hi mai thei. Tua ah Leah pen, she was being despised maw, she has no voice. Inn sungah tua bang atmosphere ah tuni takinah khangthakte na hi zonginah, nu le pate in i lungngaih dinga deihhuai i sak bang, i sak ahih leh, tua bang family atmosphere ah khangthak i hih khak a, i lung kisimmawhna na tuak a, ahih kei leh deihsak lohna na kitang a, tua bang i hih khak leh tunin, today's message is for you maw. God has a message for you. Bang hang hiam cih leh Leah pen simmawh a om ahih hangin thupha sang hi. So there is hope maw in God. Leitung vai-ah lungkiat huai mahmah ahi zonginah i Pasian in mangngilh loin thupha pia hi maw. Tua ahih maninah Leah nuntakna pan tam lo sin dih hi hang ei. Leah in thu thum tawh buaina nei hi. Leah struggle with three issues maw. Khatna, rejection and insecurity. Rejection i cih ciangin pampaihna le bit kisak lohna Leah in a issue, a buaina khatna pen tua hi. Bang hang hiam cih leh a pasal, aman zong a nungak no lai pana ni khat ni ciah pasal nei ding, ka pasal in hong it mahmah ding ci mai thei hi ve. Tua lametna tawh nupa kitenna ci mai ni, lametna tawh innkuan nana, dream nana nei mai thei maw. Ahi zong amah lamet bang hong hi nawn loin, a deih het lo a nau a deih zaw, amah a na en vet lo Jacob. Tua zong amah thukimna tawh hi lo in ah, khem a om in ah, tua dan in ah, Jacob a naunu a it zaw, amah a it vet loh tawh hong kiteng ahih manin ah, she feel rejected maw, she is very insecure maw. Amah pen a lungneu. Tua khit ciangin ah deih lo a om pen, bang ei ta, i bangci a, amah a low self image hong nei hi. A nihna a struggle ahih leh deih bang zo lo le kineu muhna, inadequacy and low self esteem, denin i gen khin a. Tua ahih man manpha lo kisakna lianpi lian nei hi. A thumna, a longing for love and appreciation. Leah pen a neu a kipan a, a naunu pen melhoih zaw, tei zaw, pil zaw ahih manin ah, a nu le a pa'n zong a na recognize, a na pahtawi lo mai thei. Tua bang tawh khangkhia ahih manin, she had a deep longing for love and appreciation maw. Ka nu ka pa'n hong it hen la, kei zong ka nau Rachel bangin ah ka mel a hoih luat loh hang, kei ka mizia hong hen la, a tanu khat hi buang ka hih ciang hong it leh cih lunggulhna tawh a na khangkhia hi maw. Hih pana nu le pate'n i sin theih ding deihhuai ka sak ahih leh, Pasian in tapa tanute hong pia, i tate kibang kei a, a melhoih zaw deuh, a tei zaw deuh, a laisiam zaw deuh zong om ding. Ahi zong a tei mel lo zong om ding, mi bang lo zong Pasian hong pia thei. Ahih kei leh tua bangin, challenges, laisiam mel lo zong Topa'n hong pia thei. Tua pen kideidanna, tate ah maw, deihsak tuam, ahih kei leh it tuam cih bang nei lo ding. A nu lamte a kitap man a a pa'n deihsak lo cih bang, a pa lamte a kitap manin ah a nu'n deihsak lo cih khawng pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi maw. Ei Khristian i hihna, i tate pen Pasian in amah lim le mel sun a hong a bawl ahih manin i tate manpha hi maw. It ding, a en deidan lo ding, it tuam zong nei lo ding cih. Tua in bang hang a hih kigen hiam cih leh, tua pen in ei i tate khang bek hi lo, i tute, i tusawnte khang tan zong zui ahih manin ah, tua pen na lua hi maw. Amau nuntakna tampi sukha ahih manin ah, tua Leah in tua bang haksatna a na tuak hi. Tua bang a tuak lai-in ah, hih pana thu thum na nuntakna, i nuntakna, i nutsiat ding le mi tawh kizopna i neihna, i zuih ding le i nutsiat ding pawlkhat om hi maw. Khatna, don't put all your emphasis on physical appearance. Bang genna hiam cih leh, na mel na puam kipuah kizepna thupi masasak ken. Tunin Rachel melhoih pen mah, tunin zong khangnote a dingin a pualam melhoihna pen thupi mah. Tua sangah a thupi zaw pen godly character maw. Mi pawlkhat pen no zong na tuahkhak om ding, tangval hi ta leh nungakte a din. Tua ciah, tangvalte a din, nungakte hi leh pawlkhat pen a duang zong cing, a mel zong hoih, a kizep dan zong smart mahmah. Ahi zong i tel semsem leh a character pen nei lo maw, a gamtat hoih lote pen a mel hoihna teng bei e. Hi lo maw? Pawlkhat pen mel hoih lo lo ci ni, tua zahpi a khatvei et ding a et lauhuai lo mai thei. Ahi le, ahi zongin ah i kikholh semsem leh a gamtat, mi a it zawh dan, a kiniamkhiat dan maw, ahih kei leh amah gamtat pen a hoih manin ah a mel pen hoih semsem e, hi lo hia? Hoih semsem ahi maw. Tua ahih manin ah, nungak tangvalte a dingin ah, tuni fashion world, fashion culture ahih manin ah, mi neih bang na neih zawh kei leh zong lungkia ken. Sawtpi a to ding pen, long lasting ding pen, godly character hi maw, more than outward beauty. Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Pasian zahtakna, nuntakna pen melhoih sangin manpha zaw hi. Amen. Pasian zahtakna, nuntakna pen melhoih sangin manpha zaw. I melhoihna pen hong bei pah ding hi. Ahi zong Pasian i zahtakna le i zahtak mana gamtat hoihna pen it will last forever maw. Tua ahih manin ah Topan tua bang gamtat hoih, Pasian zahtakna a nei dingin tuni-a hong kikhawm le khangno online pana a na en khempeuh Pasian in, Pasian a zahtak nungak tangval hi dingin Topan thupha hong pia ta hen. A nihna, Lai Siangtho in 1 Samuel a lian 16 a neu 7na bang gen hiam? Man looks on the outside, but God looks at the heart. Mite in a pualam en uh a, Pasian ahih leh lungsim en hi. Pasian in Leah pen mite mangngilh, a nute in zong, a nu le a pate in zong tua zah a a thudon lo zong hi mai thei. Ahi zong vantunga Pasian in Leah pen a na ciamteh, a na mangngilh loin thupha pia hi maw. Tua pen ei a dingin very encouraging maw. Tua ciah a nihna, despise. A person who is despised can truly be a blessing. Simmawhna, pampaihna a thuak mi zong thupha nak hi thei hi, cih khangnote a dingin a diakin gen uh hang. Tuni-in ah khangnote ei Zomi sungah zong i paipaina khangno tampi depression kia cih bang na kiza zel e. Tua depression kia pen a tamzaw a reason pen because of broken family. Nu le pa kituak lo, nu le pa kitawng den, nu le pa ten hun pia zo lo sa, nu le pa ten it zo lo sa. Tua bang lakah i om lai-in ah, tuni-in ah khangnote aw, tua banga lungkia, mite simmawhna le pampaihna ngah i kisak lai-in ah Pasian in hong mangngilh lo hi maw. Tua hanga depression a kikiasak lo ding. Dawimangpa ze-etna, dawimangpa khemna kipuksak lo ding. I man, i nun bang hang hiam cih leh i nuntakna pen manpha lua. You individual, as an individual, you are very precious maw in God's sight. Pasian in amah lim le mel suna khangnote hong bawl hi e. Manpha mahmah hi teh. Topan na nuntakna bangmah lo ah a bei dinga hong bawl hi loin, God has a purpose and plan for your life maw. Pasian in manpha taka hong bawl ahih manin ah, Pasian zahtakna pen melhoihna, a pualam melhoihna sangin manpha zaw ahih man tuni-in khangnote tak heh ci ding e. Pasian tawh pangkhawm ding, lungkiatna nuai-ah maw, depression nuai-ah kikiasak lo ding. Pasian bel ding, Pasian mah i belh nak leh Topan hong lamto ding. God will lift you up maw, and use you like Leah to be a channel of blessing maw. Tua Leah pen Pasian in bang gen hiam cih leh, Pasian in Leah pen, amah pen pampaih a om, ki-it lo, Jacob in zong it lo, a u, a naunu Rachel in zong mudah mahmah ding ngei ve, a kikal uh maw. Pasal, a pasal Rachel ngaihsun a ka pasal hong suhsak ahi ci ding e. Tua mah banga unau kisan a zong kihazatna, ki-it lohna, kithutuak lohna om lai-in ah, Pasian in Leah pen pampaih a omte lamah Pasian pang gige ve. Simmawh a omte lamah Pasian pang gige hi maw. Tua ahih manin ah, Leah pen pampaih a om ahih man Pasian in a naubu honsak in ah, ci ei ve maw, Lai Siangtho in Rachel pen a naubu khaksak hi maw. Tua ah tapa li tak Pasian in pia hi. Khatna, Reuben pen bang hanga a kisim hiam cih leh, Reuben in meaning nei ve, amah nuntakna, amah teci panna hi ve. Leah in bang gen hiam, Topa in ka lungkhamna hong mu a, ka pasal in hong it ding hi, cih lametna nei ve. Kei pen hong it a hong tenpih hi lo. Ahi zong tapa khat pia ka hih ciang, tapa khat amah tawh neikhawm ka hih ciangin ah, tun bel ka lungkhamna Topan ka lungkhamna hong mu a, tapa hong pia ahih manin ah ka pasal in hong it ding hi, ci-a lametna lianpi tawh a na ngak leh a pasal in it tuan lo maw. Tua it tuan lo ahi zong lungkia lo in ah, a nihna Simon, a tapa Simon a piak ciangin ah bang phuah leuleu hiam cih leh, itna ka ngah loh hangin ka thum ka tauna hong za hi. Ka pasal in hong it loh hangin Pasian in hong mangngilh lo hi. Ka thum ka tauna hong maizumsak lo hi. Hong pampaih lo hi cih a teci panna hi maw, a khalam nuntakna. A thumna Levi. tapa a thumna hong nei leuleu in ah, ka pasal in kei hong kizoppih ta ding hi. Thumtak tapa thumtak pia ta ka hih ciangin ah, tun bel finally maw, ka pasal in kei hong kizoppih ta ding, hong it sawm ding ahi a cih hang, it lo veve lai e. A lungkiat huai dih dan maw. But she never gave up. Leah pen a thupitna, aman give up lo. Pasian a kizopna khat bel Pasian in hong mangngilh lo hi. Pasian kei lam a pang hi cih khat, khamuanna khat nei hi mai thei. Pasian a muh hoihna khat, amah tawh kizopna khat nei hi ding. Tua ah aman lungkia lo in ah, tua ci-in ah hanciam lai in ah, a lina ah Judah hong neih ciangin bang gen hiam cih leh, Judah a phuahna pen, tu-in Topa ka phat ding hi. I will praise the Lord. Ka pasal in hong it ding hi, ka pasal in hong phawk ding hi, ka pasal in hong kizoppih ding hi cihte om nawn lo. A lametna pen a pasal tungah nga nawn loin Pasian tungah nga hi. Lungdam huai maw? Tua Leah nuntakna, she never gave up maw. She never gave up because she knew that God was on her side maw. Pasian amah ompih cih thei in. Tua hangin khangnote, nu le pate, a diakin nute zong, na pasal in hong it zo lo na sak leh zong lungkia ken. Pasian in hong it hi maw. Ahih kei leh pate zong na pasal in hong it zo lo na sak, na zi in hong it zo lo na sak leh, Pasian hong it veve hi. Tua hih panin ah Topa ka pasal it zo dingin, ka zi it zo dingin, innkuan cidam hi thei dingin, bang hang hiam cih leh innkuan nupa kal a cidam loh ciangin, innkuan a cidam loh ciangin ei bekin thuak hi lehang phamawh lo. Ei bekin thuak hi lehang. Ahi zong i tate, i tute khangin thuak ding ahih manin, ni khat ni ciang Pasian mai-ah i din ciang, innsung kep dan bangci kep i hiam cih Pasian hong sit ding hi leh i maizum mahmah ding hi, kidah mahmah ding hi maw. Tua ahih man hanciam ni, Pasian tawh pangkhawm ni, nupa nuntakna a nuam theithei, a nuam theithei a zat ding. Lai Siangtho in bang gen, tua bek na lawhtak hi ci ei ve. Maw, siapa tawh ka gen theih uh bel, kum 39 kiteng ta. Zan khat bek zong kimaisak lo a lum lo, ihmu lo. Bang hang hiam, kua si masa zaw ding cih kithei lo e. Siapa maw, kei maw, si masa zaw ding kithei lo ei ciang, i sih khit ciang i kisik ding pen zekai ta e. I kisik hang amah hong thokik ding hi nawn lo maw, kei thokik ding hi nawn lo ei ciang a, zan khat bek zong kimaisak lo a lup ding pen pammaih huai lua khatna. A nihna, dawimangpa i gal pen ei hi lo, ka pasal hi lo, ka zi hi lo, dawimangpa pen ka gal hi maw. Tua ahih manin ah dawimangpa bang hang kizosak ding i hi hiam maw? Hi lo maw? Pasian tate hi hang a, Pasian in nupa nuntakna Pasian phutkhiak hi a, Pasian bawl ahih manin ah, tua hin Judah a thupi mahmah hi a, tha ka ngah mahmah ahih leh, Leah tapa a lina pen Judah hi in, tu-in Topa ka phat ding hi cih pen a meaning hi in ah, tua pen through God's blessing, her son Judah is listed as part of the genealogy of King David and the Savior Jesus Christ. Jesu khanggui dinga maw, khanggui dinga a kizang pen Rachel suan pan hi lo a, Leah suan pan hi e. Amen. Thupi lua maw, thupi lua. Pasian in mi simmawh a omte, pampaih a omte, a diakin sanginn khawngah lawm le gual le mi tawh na kizopna in zong mi in hong simmawh mai thei, mi in hong mu neu mai thei, mi in bangmah lo a hong mu mai thei, lungkia kei ni, Pasian in hong mangngilh lo hi. Mi in hong deihsak sangah Pasian hong deihsak pen thupi zaw hi maw. Tua pen sawt tho kho zaw ding hi. Pasian bek thupha a pia thei pen Pasian ahih manin tua thangah huai mahmah. Rachel suan pan hi lo in ah, Leah suan panin ah Topa Jesu khanggui pen hong kizom hi maw. Tua zahin Topan mangngilh lo in ah, pampaihte pen Topan dinpih a domsang hi maw. Tunin pampaih a om na kisak leh lungkia ken, Pasian ento in, Pasian in hong lamto ding hi. Tua ciah Leah nuntakna pana i sin theih ding nih le thum gen nuam hang. Khatna i gen nop, embrace your uniqueness maw, Leah nuntakna, lessons from the life of Leah. Na tuam ngiatna pen sang siam in. Na tuam ngiatna, Leah pen zong a tuamna bel a u, a naunu banga, a naunu sun lo e. She is unique. Leitung vai-ah pen a mel hoih pen hi kenteh. But she must have something that Rachel doesn't have cih zong kigen thei lo maw. A gamtatna, Rachel sanga gamtat hoih, Pasian zahtakna nei zaw zong hi thei. Pasian in tua mu kilkel ahih ciang Pasian domto kikin thupha pia hi maw. A nihna, perseverance in difficult circumstances. A nihna, Leah tung pana i sin theih pen, haksatna sungah lungkia loin thuak kekai ding. Thuak kekai in, haksatna pen sungah lungkia lo ding, depression ah kikiasak lo ding, ahi zongah Pasian mah thuak kekai a, Pasian hatna tawh thuak kekai lehang Topan tua pen hong gualzawhpih ding hi maw. A diakin ah Leah pen a thupi mahmahna pen, nang bang kei bang i pasal in hong it kei henla, ta li le nga nei khin, i sanggamnu pen in hong simmawh bawl henla, inn sungah hong kitotpih den leh na suahsuah suak unla, kei ciah ning e ci thei ve. Ahi zongin ah Leah in Pasian zahtakna khat nei ve. Pasian tawh a kigenkhia lo, Lai Siangtho a kigelh lo. Ahi zong Pasian tawh kizopna hoih tak, thuk tak nei hi ding. Tua ahih manin Pasian in hih munah kei hong koih ahih ciangin, tunin kitenna bawlpa pen Adam, Eden huan a kitenna a phutkhiapa pen Pasian ahih ciangin ah, tuni-a ka pasal in hong it kei leh zong Pasian ka zahtak manin thuak kekai ning, khatna. A nihna, ka tate ka it manin thuak kekai ning. Maw, kei paikhia leng ka tate kuan kem ta ding, kuan it ta ding cih manin ah sacrifice bawl hi maw. Khatna Pasian a zahtak manin, a nihna a tate a it manin. Tuni-in ah nu le paten zong i nupa nuntakna tu laitaka haksa taka om zong pawlkhat om mai thei. Numeiten zong, nuten zong, paten zong na haksatna uh thei khang, Pasian bekin thei. Hi leh zong thuak, Leah nuntakna pana i sin theih pen thuak kekai ding, Pasian tawh pangkhawm ding, Topan hong gualzawhpih ding hi maw. Tua bangah a thuak kekai manin ah amah tate khat Judah panin ah Jesu khanggui hong kisim hi maw. Tua pen thupi lua hi, Pasian lamto hi. Tua ciangin a nihna, Leah tung pana a thumna i sin thei, finding joy during adversity. Haksatna sungah lungdam zia kisin in. Leah nuntakna hih zahtaka haksatna a tuah hangin ah, Judah a min a phuah ciangin, kei ka lungdamna pen ka pasal tungah kinga nawn lo ding, Pasian tungah kinga ding ci. So she found her joy and satisfaction in God, not on her husband maw. A pasal tungah kinga lo hi. Tua pen a gualzawhna hi maw. A gualzawhna, haksatna sungah lungdam zia kisin. Bang hang hiam cih leh lungdamna pen a circumstances a kingasak lo in ah, Pasian tungah kingasak ahi maw. Tua ahih manin haksatna a thuak lai-in zong lungdam veve. Pasian tungah lungdam veve. Leitung a et ciangin ah, a inn sung a et ciang bel lungkiat huai mai thei. Ahi zong Pasian tung lam a et ciangin ah, Pasian in program nei ding hi, Pasian hong nusia lo hi, Pasian in hong it hi, ka pasal in hong pampai in hong it kei mah leh, ka nu ka pa in hong pampai in hong it kei mah leh, ka pasal, Pasian in hong it ahih manin, tua ah a itna, Pasian itna ah lungkimna, lungdamna nei hi. Tua Leah nuntakna i et ciang, a haksatna nuai-ah teng loin a haksatna tungah nungta hi maw. Tua ei Khristian ten i sin theih ding pen, haksatna om lo, leitung i dam sung, i sih ma dong pen leitung pen hamsiatna leitung ahih manin ah, haksatna a tuak lo kuamah om lo hi maw. Leitung a nuamsa penin teh i cihten zong haksatna tuak hi. Tua a hamphate ahih leh haksatna nuai-ah nungta loin haksatna tungah nungtate pen gualzo hi maw? Thupha sang hi. Haksatna nuai-ah nungtate pen guallel in ah a nuntakna man nei loin bei thei hi. Ei deihtelna kingai ve tuni-in ah. Ei deihtelna kinga. Tua ahih manin nang haksatna Topan man nei taka na nuntakna hong bawl a. You are not here on this earth by accident. God has a plan and purpose for your life. Tua ahih manin ah nang haksatna, mite simmawhna, pampaihna na tuah pen, tua nuai-a nungta a depression kia na nuntakna pen khamtheih guihtheih ne a bangmah lo suak ding maw? Ahih kei leh haksatna tungah nungta bang hang hiam? Pasian tawh na kizop manin, Pasian a lametna na neih manin, tua tungah na nuntak leh Topan na nuntakna pen, He will use your life to be a blessing for many people maw? Topan manpha taka na nuntakna hong zang ding hi cih tuni-in ah i kihansuahna hi leh deihhuai sa ing. Tua Leah nuntakna bangin ah tuni-in ah haksatna i tuah hangin ah Pasian in hong khelbawl hi loin ah Pasian in hong it hi. Hih haksatna tungtawnin ah gualzawhna Pasian tung bek a om ahih manin ah tuni-in ah nu le pate tuni-a ZCA khawmpi hong sim khempeuh tuni-in Topan nu le pate hi-in, nungak tangval hi leucin zong Topan i mimal ciat Topan hong it hi. Topan deihna nei-a ei hong nungtasak hi. America tan hong tungsak Pasian penin nang sanga khamizaw, nang sanga hoihzaw, siamzaw Kawlgam ah tampi om in bang hang nang tektek Pasian hih tan hong tun a, innkuan hong bawlsak a, ta hoih mahmahte hong pia, America gam nuamah hong tengsak pen nang le na innkuanpihte nopsak a, i ut banga gamta a, i ut banga i nopsakna teng ei deihna, ei meh nading beka zang dinga Topan hong deih hi lo. Topan midangte a dia thupha nak hi ding. I nuntakna pen ei hangin midangten, dena mission i ki-challenge bang mission hi ve, hih taka zong a haksa cimawh gentheite, ahih kei leh lungkia mangbang khatte a dinga thupha nak i hih leh i nuntakna in man nei ding hi maw, manpha ding hi. Ei hangin ah, i nuntakna hangin ah mi tampiten thupha sang leh cih i lunggulh le i deihna hi. Tuni-in ah Leah panin ah thathak la ni, lungkia kei ni maw, lungkia kei ni. God is not finished with you yet. Don't give up maw. Never, never give up. Lungkia kei un, khangnote. Pasian in hong it hi. God said, "You are precious. I love you with an everlasting love." Tua ahih manin tua Pasian mah bel ni khangnote. Leitung nopsakna, leitung khapthei guihthei hiam, leitung nopsakna ten, it looks very attractive, but it's not lasting maw. Leitung nate pen in lungkimna taktak hong pia lo hi. Pasian sung bekah lungdamna, lungkimna om hi maw. Pasian sung bekah i nuntakna in man nei ahih manin, tuni-in ah khangno, second generation Zomi, no tungah tampi kinga hi maw. Tua i pate, i nute pen tu ban kum 10 khit ciah, kum 20 khit ciah, leadership in the church, leadership in the society pen no khut a kinga ding hi maw. Tua ahih manin Pasian bel ni, Pasian i nuntakna, i nu i pate khang sanga manpha zaw le hiam zaw le muibun zaw in Topan ei Zomi sung bek hi lo, Kawlgam Zomite a ding bek hi lo, America gambup mikang mivomte a dingin Zomi khangnote Topan thupha nak hi dingin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e. Halleluiah. Lungdam ei, siamanu tung panin ah thumanpha tampi hang zang mate guai. I mel hoih loh hangah i tate hoih thei maw? Kei tua lam phawk ing ei, ka phawk loh khat. Judah hong gen lian le ka bil puak lak ke maw? Tua hi ciangah i veka Topa phatphat ding. Na naksep lua ding kisa. Check la om ei, 100 lai la om ei, pek 5 lai la om ei, pek 5 nuai om vet lo, Topa minthanna tang ta hen. Hi na, hih lai munah a pia nuam zong om in, Sia Suma bang om in, amah hong gen nai kei ning in ah. A khia nai lo dena Salom pawlpite om in ah, hong khia uh, seisai a maw. Laitawi a om na le na khut hong lam pak un la, nunghakte dena i sayan lente na hong na laksak un la, hiang khat om in maw, i sayante bawl kim ni na, tua khat huhna hong gen nuam ing in ah, khangnote i zong in ah maw, guai, i zop a i zop ta ve dai te maw. Na omna mun pan a pia nai lote na khut hong lam pak ve ua leh. Hia nunghakte hong la ding ci hi tengah khat om ei. A masa a mangngilh kha khawng zong i om a le zong maw, hi tengah, hong kiangah hong pai in ci guai. Ken zong hi zong khia phot ning ei, dena i sayan teng tawh na gawmsak un la. Hi tengah zong khat om ei lawm, hia ei. Hia, kei khut a pen hong la o. Tua tengah hong dente. A dang om na lo, Salom pawlpi lasa pawl teng. Mi khat ten 100 ta dih o. Lau sim pian. Kei bang 200 bang a piak sawm kai ve, kei a va pah nai lo hi na, tuna. Sum tang in ah 465 kingah maw. Khut beng phot phot ni guai, pia khempeuh Topa'n thupha piaksak hen o. Upna kamciam. Bangzah pan na um uh a. Khat uh hong pong si a na um uh a khat uh. 3000. 10000 a ci teng 10000 panpan ni. 3000 hong piang thei lo. I dim zong ko lo e, ei hi zah tak pai cia 10000 pan a i pan kul e. Upna kamciam 10000 pan mah a kingah dia um maw. 10000 le, 10000 le, 15000 ci om ei, 10000 le, 15000 tung dektak ei. 14236 le pia 69. Dena a pia nai lo tengin hong pia lai le bel 15000 val himhim ding. Bang hang hiam cih leh zing ciang a van gen ni. Nunghakte na sayan hong bawlsak ding ahih manin nakpi takin lungdam ci ni. Siamah un hun hong pia ahih manin Topa'n minthanna tang ta hen o, nuam hang ei. Hai le lungdam mahmah i mete, siamah nu, siamah Dimnu tung panin, Pasian kammal, thangah i nuntak theih, i nuntakna sungah i zat pah ding mete, Leah tungtawnin i lak theih ding thumanpha tampi tak za ahih manin lungdam. Tua ciangin ah Sia Sawm Lian tung pan mete, mission a dingin i piakkhiatnate khempeuh Topa'n ama minthan nadingin zatsak ta hen. A pia zo, kamciam a piate khempeuh in a pia zo kim ciat dingin zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Den ciangin ah tawpna hun zawh lungdam kohna hong neihsak dingin, ZCC Nashville pawlpi kem ahi mete Doctor Dal Deih Piang, Sia Piang in tawpna hun zawh lungdam kohna le thupha piakna hong nei ding a, tua ma in ah mipi i vekpi in ah dingto in worship makaite in la hong makaihsak ding a, hun nuam pen Pasian min phatna sa ding hang a, tua khit ciang Doctor Piang i hun zawh lungdam kohna le thupha piakna tawh tuni tak i hun khempeuh a mansak hi ni. Halleluiah. Mission a ding ama pang mimal khat kim ciat Topa'n innkuan sungah nasepna ahi zongin ah na geelna khempeuh ah gualzawhna hong pia ngiat ta hen. I Topa in sawl hi in ah commission, mission nungzui na suaksak un cih ahi mawk ahih manin ah tua sung kipawlna pen namtui in ah zong thupi mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah hih la sakhawm in ah ei i lungsim ki-ap in ah Topa naihna nei khawm ngeingai ni maw. Halleluiah. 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 Ka nopsak pen, ka Na khe phung a nong holimpihna tepih ding om kei, mundang ah om kei. Nong piak lungnopna a kicing nong itna. Mundang ah nituk a om sangin nang tawh ni khat om hun nuam zaw hi. Topa nang tawh lo, nang tawh kikawm hi. Zahciang nang tawh holim in, na awkhum ken zahzah nuam hi. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zawk semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Nang tawh om a nuam pen. Gualzawhna hi kei, hauhna hi kei, lawhcinna zong hi kei Topa. Tua khempeuh gawmkhawm sangin ah Topa nangmah om. Ka lunggulh den pen hi. 1000 ka om sangin, ni 1000 ka om sangin, nang tawh ni khat om, mundang ah ni 1000 ka om sangin Topa, mundang ah ni 1000 ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh, tawh om a nuam pen, nangma tawh om a nuam pen. Topa nang tawh zingtho khawm hi, sungkal nang tawh kikhawm khawm hi. Zan ciang nang tawh lem hi, na aw khum khin zaza nuam. Topa nang tawh. Topa Pasian, tuni takin nangmah in kote nong mangngilh kei a, nong nusia kei a, hamsatna ka tuah uh ciangin zong Topa nong ompihnate mite simmawh pampai in a om ta leng zong, nangmah in a tawpna thupha nong piakna, thupha hong pia veve Topa, tuni-in ah na kammal tungtawnin ah thathak na tate hong guankik na man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Mimal kim tungah ka zak uh kammal hangin ah Topa, aw nangma sungah upna lametnate tuni-in ah hong thaksuahsak kik inla, aw lungkia thanemin a om mite tungah lungnopna, khamuanna, lametna, tuni-in Topa Pasian aw, nangma sungah upna thak tawh a kalsuan ding na tate na man thupha hong pia ta in. Pa Pasian, nangman kote ading nong puak, aw na tanu, na nasemnu, aw tuni-in ah sianu tungah zong Topa thupha hong piaksak inla, cidam khansauna, lungnop suahtaknate hong piaksak ta in. Aw na mite adingin hong zatsak semsem inla, kum tampi cidam khansau in ah, aw Topa Pasian, tuni-in ah Zomite ading, minam tuamtuamte ading nong zatsak toto lai dingin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, ka lung uh a dam hi Topa, tuni-in aw ka zak uh kammalte nangma min phatna a kisa late hangin, aw na hehpihna kong phat uh hi. Aw mission adingin ah, gammial adingin ah nasepna mapanna khempeuh tuni-in ah Topa nangma ompihna musak na man ka nuam uh hi. Piakkhiatna khempeuh Topa mimal kim tungah a lamdang nangma ompihnate na man kilangsakin thupha hong pia inla, Kha Siangtho in ah nangman na hong sem ta in. Na vanglian khut in ah Topa hong len a nong tonpih dingin hehpihna kong ngen uh hi. A piakhia mimal kim tungah thupha om henla, khamangthang tampi nangma kiang kitutpihna sum le paite hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko-in na khut ah kong ap uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong tatkhiatna thupha, Kha Siangtho ompihna, lamlahna, kipawlkhopna thupha in, tuni a hong kikhawm eite khempeuh ahi zongin, online pan a hong ente le mailam ah hong en lai ding mi khempeuh, ZCA huam sungah a om pawlpi mi khempeuh, tuni-in ah tu le a tawntungin hih thuphate hong tungsak ta in. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Topa thupha pia ta hen. Adonai will manifest himself.